Nej saib rau. Liab los twb khi hlua tsis ntshai. Cab mus nws tsis nti os. Nyob twj ywm tus yees yom. Kub zoo tag zog tus no. Ua muag loj ntees thiab, tawv tuab npawv. Koj puas tau muab ntsuas qhov siab? Yuav muaj ib me 20 kiag yom. Tus no twb muaj ntag. Lub tso no ntshe muaj 75 as tus no. 75 twb muaj tus nyuj no. Ntug tso tsawv. Duav los kuj tsis ntev kuj tsis luv thiab. Nyuj no nyuj noob nyuj xov cooj no, sab ciam teb Nyab Laj Moos Mauj thiab qaum Mees Yees Thoos na. Cov noob nyuj zoo kawg, nrau zoo tus no. Nyuj mos mos, los nag dhau thiab ces thaij luv luv no peb saib no.